sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya ta? Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Magayuno na kanta, no? And I see to myself, what a wonderful world. Ikatabing nagdadangog ngunyan, may kwan daw tabi, igwa daw tabi ki, anon matatabang ta, para mahiling bukan sa imong kinaban, na sarong wonderful ang kapalibutan. Diba? Pwede kita, garibalbal sa kitang balbal, ano? Kasumba, kung nagdadrive ako, Kuya Nemi, may nasunan akong tricycle, paligda ko sa Salbatana, pagtiko udyan sa may krusada. Tinipya, ako niyan, sa nabirabad, sa napigi inuman kan soft drinks. So, tumagang may taklob baga, na made of paper siya. May taklob, na kung ano, binarabad sa gilid kan tinampo sana. Binusinahan ko, binusinahan ko, nakuan ako, namundoon daw ako,
bata sa tricycle, nasa taho pa kantin na pong nagdadalaga, biglang guminilid. Pag una ko yun, papagihon ako. Ito pala naggilid, ta mabarabad mga tugang kan sa iya tabing basura. Gari ako, ano yan? Gari tabi ako sukwan, gari tabi ako, ano yun gari tabi ako, binulusang kitubig na, gari ako binulusang kitubig na malipot. Paringan ita. Anong isog? Wala akong isogpon. Pero kita mga tugang na nakita, liyon mo sabi duman sa pagtiripon kan, kasuhapon nagatinda akong press conference, ang emission mga tugang kan carbon sa Pilisan buong bansa, luminagpas na sa limitado na ipinagtalaan tabi kan Paris Agreement. Ano ning Paris Agreement na ini? Ini pong Paris Agreement na ini, iyo po ini mga tugang so pinirmahan na kasabay ang Pilipinas para sa ano yan? Para tabi sa pagkokontrol mga tugang kan sa tuya na global warming. Asin iba pa sa tuya tabing nasyon. Ilingan ang sitwasyon ta. Anong masasabi ka? Matatabang ta, di ba? Pero kung kita mismo, garo kitang pakiaram, mga tugang, mga tugang para tabi ayuso nan sa tuyang kapalibutan. May problema tabi kita, di ba? Ay, nako. Sige, ini pa ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome po sa programang Kaya. Kasabay niya to si Kuya Nims Flora sa Technical Department sa IT. Kasabay niya to si Jerome Martinez. Hanggang po kitang alas 3 hapon. May invitasyon kaming pinadara sa Bicol University. May invitasyon kaya kaming di akong maabot ko niya na bisita ta. Di ko aram kung ano nangyari. May invitasyon kaming pinadara sa Bicol University para i-feature ko ta. Natamahamuton ako kuya. Nagkakaparang ako natamahamuton ang sadiri ko. Mamot si Padre kasi ako paglawag dito sa buhot. Kuya Nems, baka si Padre sumamot ka sa bago? Nagkakaparong akong mahamot sa anon si Resbot. Apa, Giri ko alam kung parang darago. Yun parang may edad na. Pangyari sa mama ka. Diyo, ano nga nang sabihin ko? May imbitasyon tabi kami sa Bicol University para i-feature ko ta. So gari, Republic Act 9003 kung paano pig-implementar iyan kan BU, no? Kaya lang, di po kami nakuaki simbag, as in di kami na, piga para follow-up naman ni Shara, di po kami nasimbag kung ano tabi mga tugang ang nangyari sa samuyang letter. Kaya, syempre, taday man sa mo nagisimbag tabi ko, kitatuya ko na, di man kita mahanap ki ibang opsyon bago Kuya Nems. Taday man sa to nagisimbag kung pwede o dai. Kung may maabot na tawo o dai, kung decline o dai, di man kami naghanap na ki ibang opsyon na alternatibo. Ta syempre, gusto taman na kuan, gusto taman na ano ba, di ba? Gusto taman na paninugos, imbitad baka magkasarabayan baga. O di kami naghanap ki opsyon na iba, kaya tanaglaom kami tabi sa Bicol University. Anyway, basta na. Yumananggad po ng buhay. Yumananggad po yan ng buhay. Kaya di kami nasimbag kon matin o dai, pero basta na. Nasasabutan taman tabi ang sitwasyon. Tabi mga tugang kan sa tuyang imbitasyon ta. Baka baka kung ano man nga. Di ba? Anyway, di kita na san mag-irestoryahan digdita. I-feature ta ko ta so Solid Waste Management Program kan Bicol University ta. Kaduro na kulang universidad. Ano sa inang programa para sa Solid Waste Management? Di ba? Data aram kung ano sa inang programa, kaya gusto ko tang ma-interview di po sa satuyang istasyon sa programa tang Kaya. Besa na, ang sunod na imbitaran ta kayo sa aga, iba naman namang sa next week, iba naman namang eskwelahan Kuya Nim. Sali, siguro rin mag-recording kita Kuya no ano. Ako Anjiro Made, mag-recording kita kayo dade. Ibalik ta sa dating nag-record kita ade. Aha, ibata si Ate Shara. Ade, si Ate Shara na ibata ta. Si Shara ano ni maganang kairiba si Shara eh. Maganahon siya sa gabos na bagay. Ang gabos pati paborito niya. The best, ha? Alright. Yun lang sa tuyang pag-iristoryahan tabi. Kamu nag-antabay ngo niya. Baka pwede ka muna mag-participate. Hindi po sa tuya tabi na discussions ngo niya na hapon.
paano kita mga tugang makakatabang para makontrol as in makatabang lamang kita sa pagkurtar as in pag-stop nga ni kan air pollution. Ang pigaapod mga tugang na air pollution. Paano kita makaka-contribute na magbaba lamang ang polusyon mga tugang sa ere? Tako nga ni kuta, habo ko na ako ugaring kung ako tabang pangtsansa na makabakal akong auto garay ko yan imi, mabakal ako gasolina na. Para riyo naman sa ang presyo ko niya. Bakuyo, ha? Para riyo naman sa ang presyo kang diesel, buda kan gasolina. O, kayong kung susumadahon mo, ang maintenance kan di gasolina ng auto, gari mas maray ko yan imi, di ba? Mas hababa ang maintenance, komparatabi sa maintenance kang diesel. O, sige ang kakapakaray mo kan utong so carbon diesel na pag na mo pinaayos, masuhon. Di ba? Kaya, gari, nag-iisip ako magbakal kido ang auto. Sarong maharang, sarong sadit. O, sarong maharang, sarong bako. Gari, duwa, ang babakalog. Pugiro ka nga niya. Magkwartaunong ka ganyan sa almatada ka. Duwa pala na bakalo. Sarong maharang, sarong bako. Now, how to avoid mga tugang pollution, air pollution. Saro-saroon ta daw ini. Baka lamang makatuwang-tuwang kita. Pero ini po mga tugang sa abot na lang kan sa tuyang makakaya. Digdi tabi ini ginuno ko mga tugang sa kuyang research online. Ano? Ginuno ko tabi mga tugang sa kuya tabing research online mga tugang ang sa tuya tabi na programa ngunyan. How, in order mga tugag to avoid, excuse me, air pollution, number one, databi, reduce vehicle used by carpooling. Tatod, is expand ni saro-saro. Next, biking. Kaya lang kuya nimi, pag nagbibisikleta, magagadan ka man tabi, giraray, sa hilang sa baga. Magagadan ka sa hirang sa bagat, pahingurag manggiraray mga tugang ang aso sa tinampok, budaalpog. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Good afternoon. Sir, kayo niya ng programa. Iyo po. Which is ako man nga na-reparo ko. Oo. Because massive development baga sa tuyang nasyon. Yan. Oo. Kung ilingon mo, kung ilingon mo, sir, nag-IP pa si DNR, tapos, vehicle. Iyo po. Ang di narireparo ng DNR is equipment ng mga construction. Human talaga, sir. Tama ka. Oo. Di ba? Kanina nga yan akong construction, ongoing construction. Pero social bata ng pigay-ipit na aso. Ito. Talaga? Ito. Di man bagay ang piga subject sa emission ng mga equipment. Iyo baga. Pero hindi yan na-require na mag-comply man sa siring ka na environmental compliance sa mga equipment. Iyo mananggad, tama ka dyan, sir. I-voice out ka daw iyan sa mga forum kang DNR Buda sa LTO, Oo. Dapat mananggad, magsirarong mo yan sa testing, di ba? Yes po, hiling ko yan. Bata sa construction, iyaon sa may hospital. Ay nako. Pasohon talaga. Grabe, sabi ko, tama-tama ka din programa pa. Sa contributory sa air pollution. Tawara pang gasolina na heavy equipment. Yan, correct. Tapos, habang nag-andar pa yan, wala yung pagkilabakan. Operate pa yan na operate. Iyo baga. Mapigay-himigay ka. Iyo mananggad, adi. Iyo mananggad. Tama ka dyan sa nariparo mo. Oo.
siguro Oo. mas i-address na siguro yan punta sa di. Bay sa sir, tay pabot ko daw sa may mga meeting, may mga forum pag-abot sa aruga na bagay, ha. Mani Apo, sir. makapurban lamang. Sige sir, salamat on tabi busing, amigo. Alright. Oh, makayon suri paro ni Engineer Mer. Di ba? Yan ang kuya ni na mga tractors, mga bulldozer, mga ano yan, heavy equipment. Because subject yan sa kwan, sa arugan auto na sa emisyon na pag nasundan mo, salbatan ng aso. Di ba? Oh. Ano da tabi, mga tugan iba? Another one, using public transport. Yan. Babalikan ta sa ronta yan, ha? Conserve energy at home by turning off lights and using efficient appliances. And avoid activities like burning garbage. De tabi magparasurulo din basurang mga sarawayon kamo. Pero dyan ang minasulo tabi kay basura your exposure tabi or using gasoline powered yard tools. Ako kuta, kumusta ni kuya nim sa konsumo kan sa imong ano yan, kan sa imong auto? Matipid ito ade. Matipid sa auto man. Di ba? Mga arguta ka ng mga gasoline powered tools. Kung di ba, ganito man naiwasan na igwa nga ki diesel. Diba? Kaya, mga tugang, di naiwasan tabi na igwa kan. Pero, sa maintenance kan diesel, kung kurentahon mo, mas mahal ang gasto mo dyan. Barato nga na ang diesel. Kung nga bagay, naman ngunyan ang presyo kan diesel ngunyan buda gasolina, halos pareho. Dati nagagwat ka, mga 8 pesos, 12 pesos nagagwat ka yan. Hanggang sa ngunyan, piso na sana. Nugod nga ni, mahal na so unleaded, magboda sa ibang gasolina, sa diesel. Exposure gasoline powered. You can also reduce your exposure to pollution by checking air quality reports, avoiding busy roadways, and ensuring your home as well ventilated that free of toxins. O saro-saro untay ni tabi to avoid mga tugang air pollution. Number 1, tabi reduce your transportation emission. Paano da yan? Drive less. Yun nga ning auto ko, gari namang problema na ako, talabauno, bata pirmi akong sakay, halabauno, ang sakay, pirming ako. Kaya paminsan Kuya Nems, gusto ko man may magsabay sa ko, 2 lamang kami. Kung tutugutan ni Mrs. 2 lamang kami. Ganun magayon. 2 lamang kami na magoron-oron. Nakulaod man ang sa kuyang auto. Halaba, pati. Drive less. Paano yan? Number 1, how to do it? Paano? Walk. Paminsan bagay, walat mo lang ang auto mo kung sain. Walk. Or use public transportation instead of driving your car. Nya paano kuya nims kung harayo unon? Madidiskwento ka tabi kang aso kang palibot ako ang dungo ko. Dahil pwede sa maaso, dahil pwede sa alpog. Ang dungo ko dahil pwede sa hamot, dahil pwede sa may parong. Gusto ko dahil sa nang parong. Dahil sa nang parong ta pag nakaparong ang dungo ko salbatan na. Sisi puntabi ako. Pero these are practical tips. Mga tugang na pwede na makatuwang sa air pollution. Drive less. Bike or use public transportation instead of driving your car. Dumantabi sa Europe, ang kutsi naman sa radayuton. Sa Netherlands, sa Netherlands, budaan sa Italia, ang kutsi po sa radayuton. Tapos may limo Kuya Neme, ang talay kan tinampo, kadakol kan charging station. Isasaksak mo sa ng auto mo duman. They are using mga tugang electric cars. Sa tuya digdi, igwa naman ako nagkahirin dyan ng mga electric cars. Ang problema ko yung Kuya Neme, ang pagcha-charge baga, nakailing ako Tesla. So amigo ko, may autong Tesla.
Magayunon Kuya Nemi. Full battery operated. Pig-charge niya sa Manila, fully charged, abot sa Legazpi, lampas pa sa Legazpi, magayunon da ang magdalagan. No. Kundi ang problema, ang mga dikuryente kayang auto pang mayaman, nata, pag nag-route ang baterya, mahal ang bakal mo. Paano man kita kayan? Diba? Paano kita kayan? Oh, driveless. Another one sabi, carpool. Anong carpool? Napigil sabi, these are mga practical tips. Pero ganda man ka mamauyon. Ani ba kanday man mauruyon. Pero kung arog sa Manila, so aki ko nagtatrabaho duman, daram ko dali sa auto ko, tigaman siyang auto, nganya ko nili pagdaraon diyan, magugulpi ka diyan kigasto kang gasolina. Maki-carpool ka na sana sa mga friends mo na may auto, mag-share-share na lang kamo. One time ko yan tinugutan kong darawon sa kotse niya, bako na, nagbasol. Diyan nga ako dali madara otro, nangatangan niya ako ano, grabe na nga. Bako nanaram. Nanaram. Tapos, paggamiton mga tabi dali na sa nene. Ngayon ako iyo. Di mo nga ipagpasakayan ki ba? Si mami sana, ngayon ako iyo po. Ngayon ako, si mami mo sana. Di kitang problema. Hello? Ang problema kaya na electric cars, Oh, yes. kung digdi sa charge yan sa Legazpi, pwedeng problema yan. Iyo. Sir, Nata man na Sir be. Daddy, Yes, Sir Daddy, Neil. Nata man. ma-charge ka, tapos ma-brown out, tapos ikuha na naman, tapos wala na naman. Sa aircon lang ang route sa araw, tapos sa auto ko route na. Tama ka dyan. Tama ka. Di ba? Tapos habang nag-charge ka, so iba mong mga kataraning, kulang na sa kuryente. Kulang sa kuryente. Susurupon mo sa kuryente. O hindi. Awin na. Sige, Neil. Bye-bye. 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 So, saro sa mga matibay kong estudyante dati, Neil Lunas. Thank you, Neil. Dala mga subusin sa ko ni Neil makalakpas na dahil matandaan. Di ba? Oh. Carpool. Pinadara ko sa auto niya ta. Pagod ako sanaan siya magas Salbatana. Sarong bulan sa Manila. Ako kanya ko Salbatana ka, disulduhan ka. Ako parang ganun makuha ka na auto mo. Dingi dadi kaya? O na yung makuha mo, iuli mo digdi yan. Na auto mo nga, takon magamit. Iyo nga po, basta nga, si mama siya magsakay, kanya ko iyo. Dali, si mami siya nag-airport sakay sa kotse, kanya ko iyo noy. Kung ibang nga dadi, sa auto mo, pasakayon mo. Saka maga, carpool, share rides with others to reduce the number of cars on the road. Mag-carpool ka na sa nanganya koy, mga friend mo yan, mga kaopisina mo, di ka pang problema. O, bako epektibo sa kuyang suwestyon, epektibo sa kuyang suwestyon, carpool. 10 ka mo sa opisina, saro yan ang may auto, so kung gusto, yun pagpagamito, di saro sa makakab. Kung 10 ka mo, puro ka may auto, nakabawas na kamong siyam, dyan tabi sa kalsada. One time, hali akong City Hall, Neil Lunas. Pare na hapon pa lang kay Love Lawrence. Ailing ko duman sa ano ni, sa ko dailing so mag-iri na. Basta sa supermarket, grocery. Good afternoon. Hali ako mga tugang na City Hall. Pasiring ako sa meeting. Sagagi ako sa SM, tangan niya ako dit ang tao. Duman ang meeting ko sa may Piazza Salbatana, sarong oras may 10 minutos. Alas 5 ang hapon ako naghali duman sa City Hall. Kung may date ako, Jerome, binayaan ako kang kadate ko, iiwalo na ako. Maringani, ta meeting ang dudumanon ko, bako tabi date. Kung date ito, ay nako, mataram sa kuya, i-ghost ka ngaya po. Ghosting kita, babayaan ka, i-ghosting ta ka ngaya. Nailing mo na. Ano nga kung ghosting?
ang meaning pa lang kang kanito, ang meaning pa lang kang ghosting. So, ano ito? Di kasi si Puton adi ay babayaan ka. Babayaan ka adi. Di makipag-ilingan sa imo, babayaan ka. Ta nagparahalat si imo. Oh. Bari nga nang dumanong meeting. Masabi ka si Mesa nung goro ghosting mo ngayon oy. Bakit ka ghosting ko di sarong? Diba? Nawawara na lang bigla. So galing nga, shoota mo nga, Jerome, ade. Shoota mo. Nawarang, yaon siya, di nagpaparamdam na sa imo. Ang hapon kaan, ghosting. Marita na, sabutan ko. Pag una ko, so nag-date ka mo, binayaan ka, iba ito. Ang ghosting pala, so kamong dua, tama Neil, so kamong dua, shoota mo. Yaon siya, pero di nagpaparamdam si mo. Garo sa nawara sana, ade, yan ang ghosting pala. Okay, nasabutan ko na. Di ba? Oh, carpool. Kaya sabi ko sa akin, kung hinako noy, kumadra ka na, para ganit mang kasulinang sarawayon ka. Bata mo niya na panahon, pagyaong ka sa Manila, magulpi ka kay gastos, pati ang parking may bayad. Di mo naman lisan yan. Puro sa nabayad sa Manila. O nga, si Nilunas, indakon haling Davao, nakalakop na yung estudyante kong inapadaba ko. Markila kang apartment, ang parking kasabay sa mabayadan mo. Markila kang kundo, ang parking kasabay na babayadan mo. Paminsan, mas kabanga kan arkila mo. Nailing muna yan. Kaya nga nag-arkila ka po for convenience, dapat parking, babayadan mo pa. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Good afternoon. Good afternoon, sir. Opinion ko lang. Pagdakunin ko pagdilis sa Legazpi, ang ginagawa siya. Opo. Parte na yun siguro sa, since Albay is the best tourist destination, siguro masasala kung na traffic. Iyo, adi. Conflict of interest yan Opo. Better kang tourism. Yeah, Now, okay. Now, cooperation ng tourism kung traffic enforcers. Opo. Dapat may consider cooperation. Oho. Yung tourism. Opo. Hindi man ninja concern ang traffic. So, dapat may coordination sila para mamalis ng traffic rin. Okay. Opo. Ito man may wasan. Magdadala yung mga tao dito dahil sa gayon ng buwan, ang pagka-promote kang ligas, Albay. Iyo baga po. So, sir, yan, kunata, dahil proper coordination. Opo. May mga concern dyan. Yes, sir. Oho. Okay. Sige, sir. Salamat po, sir. Magayon na punto. Di ba? Now, ano pa databing piningibohon? Consolidate errands. Combine multiple trips into one to decrease driving time. Halimbawa, madumang kangunya na aldaw, may mga babakalong ka sa Legazpi. Di ka na magparabalik-balik ka sa rong simana, ilista mo na gabos, bakalon mo na sa loob sa rong aldaw. Tama ko yan, Ems? Kisa, naguli ka, nagpaligaspi ka na naman, nagsaon ka na ki gatas. Paguli mo sa harong paghapon, nagluwas ka, nagbakal ka naman ki kape. Salbatana. Ilistahan na ang gabos, boy. Kaya na ba? Sararuan na sana, or kamong mga may dudumanon, sararuan na sana ang babakalon tabi. Kaya na bagbara dakol-dakol kaya, o mapasiring kita sa